Ujaasineq annaassiniartarnerlu nalunngilarput nunatta anginerujussua pissutigalugu imaannaanngitsorujussuusinnaasartoq. Aqaguagunnguaq DR1-ikkut aallakaatittaligassaq De Arktiske Reddere sammissavarput Air Greenlandimi annaassiniaqataasartut peqatigalugit. Nunatta pissarititai atorluaqqunartaqaat tamakkulerisartumik Qaqortumut attaveqassaagut. Aamma assiliinermut oqarta kakkaffilerujussuaq arlalinnik atuakkiorsimasoq massakkullu Venedimi biennalemi saqqummersitseqataasoq Inuuteq Storch pulaartorissavarput. Illeq toqqaannartoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sammisassarput siulleq soqutiginartorujussuuvoq. Oqaluserinnginneranili suunersoq takusaqarfigilaassavarput. Tassami aqaguagu DR1-ikkut aallakaatinneqarlutik aallartissapput De Arktiske Reddere, kalaallisut Issittumi upalungaarsimasunik immaqa taasinnaasagut. Qilanaartuummi takusassatsinni oqaatigineqarpoq pinngortitami ulorianarsinnaasumi ilaannilu 50-it tikillugit issittartumi annaassiniartoqartartoq. Det er mig, der bliver sendt ud af helikopteren. Og standing by. Jeg vil foreslå, at vi laver en dobbelt hoist. Vores teamwork er rimelig afgørende i en skarp situation. Vädret skiftar otroligt snabbt här uppe. Bare få dem ind. Det er jo minus 40, minus 50 i chill factor. Så skal jeg forberede mig selv mentalt på, hvad skal jeg ud og finde. Det er alvorligt, det her. Jeg kommer ind med patient. Han er begyndt at døse hen. De Arktiske Reddere. Torsdag på DR1 og DRTV. Kakkaak soqutiginarpalussusi aallakaat tassa uku. Tassa maani issiaqatigaakka Air Greenlandimi tamarmik atorfillit. Inga Dora Guðmundsdóttir Markussen. Hallo. Hallo. Malik Zeeb Olsen. Hallo. Hallo. Aamma Angutitsiaq Jensen. Hallo. Tamassa, tamassi. Qujan. Inga Dora G. Markussen, Air Greenlandimi atorfiit tassaavoq qanoq piujuartitsinermut pisortaq. Suu, attaveqatigiinnermullu pisortaq. Attaveqatigiinnermullu pisortaq. De Arktiske Reddere uanni takusaqarfigillatsiagarput pillugu Air Greenlandimut saaffiginnittoqarmat qanoq ilissi eqqarsarpisi? Saaffiginnittoqarmat siullermik suleqaterput ukua ittuat KNR-imi atilik taanna siullerpaalluni saaffiginnippoq oqaloqatigisimallugu taanna Aarnersi isumassarsiortoq. Taava taassuma kingorna nammineq ataatsimeeqatigisimallugit ilumut piviusorpalaarnersoq, taamaaliortoqarsinnaanersoq. Taava uagut aatsaat ilannguppugut tassani isumassarsiatsialak tusarlugu soorunami pissanganarlunilu tapersersorusunnarsimavoq. Taava misissuilluta aallartippugut, tassami apeqqutigisaat ilaat tassaavoq siullermik ukiumut qasseriarlugu taamatut annaassiniartarpat, qanoq annertutigippat, bla, bla, bla. Tamakku assigiinngitsut paasissutissat katersoriarlutigit. Taava aappaattut Arktisk Kommando, taakkuupput isaasalerlu piginnittut, tassa taakkua kontrakti isumaqatigiissuteqarfigivagut. Taakkua aatsaat akuerseqqaarpata taanna piviusunngortinneqarsimavoq. Kisianni aamma eqqaalaarusuppara aallaqqaammut immaqa Anders eqqaarumaarpaa. Kisianni imatut oqalummata Discovery Channel imaluunniit Viaplayikkut tamanna takutikkumallugu. Taava soorunami aamma Air Greenlandimut nunatsinnullu soqutiginartorujussuunngussagami ila nunarput pillugu aamma nittarsaanneqarnissaa allatut aamma soqutigigatsigu. Qanormi ukununnga saatsinnanga taava qassiuppat? Aallakaatitassiat? Cirka naamik. Ja, nå. Paasiniarsimavaat, paasiniarsimavarsi. Ja. Ukiumut qassiusarpat. Ja. Ila. Suu, tassa cirka. 22-mi taakkua kisitsisit eqqaamanerlunngikkukku 70 missaanni. Kakkaak. Kisianni nalunartua, tassami taakkulu filmiliortussat takkutissappata taava imaassinnaavoq susoqanngitsoq. Ja, qaammaterujussuaq tassaniissagaluarpata. Tassa taanna nalunartua. Aap. Ja. Malik, filmiliarineqaqataavit? Ja, peqataavunga. Aap. Ja. Qanoq ippa? Pikkunassannguatsiaqigami annaassiniarluni ujaasillunilu saniatigullu aamma filmiliaritilluni. Qanoq ippa? Aallaqqaammut soorunami tamatta sungiusimanngilarput filmiliuteqqanik GoPro-nik imaattorluni. Taava uanga nalorsaqqaalaarpunga kisianni ilikkarpara. Nå, ikkussivigineqarlutit? Ikkussivigineqarpugut maani saatsinni taavalu hjelmitsinni. Okay. Marlunnik. Aap. Aa, ja. Ja. Angutitsiaq illit aamma taanna misigiviuk? Ja. Ja. Tamaasa misigivakka. Ja. Soorunami qataassuara. Aallaqqaammut sungiukkuminaaqqaarput ukua rutiinit ukua nalinginnaasumik allanik inoqanngitsut suliaqartarnikuulluni taakkua akuusut aamma sungiunniagassaavoq allatut aamma. Kisianni nuannerpoq. Aa. Kisiannimi taamatut assiliivittaqarlusi, inuup inuunera pingaartinnerusussaassavarsi assiliivimminngaanniit. Ja. Aa. Ja. Tassa imaappoq ilaannikkut puigortuutallattarparput immiussiniarluta, fokuserput suliatsinniikkami. Taava soorunalimi immitsinnut eqqaatittarpugut eqqaamallugu ikinnissaa. Taava maligassiaqarpugut helikopterikkut malittarisassigut taakku eqqaamaqqusissut. Checklistimik. Tassami checklistimik taasarpagut. Aa. Eqqaamasassat immitsinnut eqqaasilaarluta usimaanna. Uani imaalippat ikissuagut. Aa. Ja. Tassa takusinnaavarput uani skærmimi assersi. Tassa Air Greenlandimi annaassiniartartut tamassi. Aa. Tamangajaat ataaseq minillugu una ukioq kingulleq, Patrick uani ilaanngilaq. Aa. Tamangajatta. Taava ukioq manna samlingerneqarnerani uanga peqataanngilanga Narsarsuarmillu. Aa. Ja. Narsarsuaq, Nuuk, aamma? Narsarsuaq Kangerlussuaq. Kangerlussuarlu. Taakku marluk. Ja. Tassa taakkua, qanoq oqassuugut, toqqammaviupput. Taamatut annaassiniarnermi, ujaasinermilu. Aa, ja. Ilissi ulluinnarni ullut tamaasa annaassiniarneq ajorassi. Ulluinnarni sulerisarpisi soqanngikkaangat? Qujanartumik oqarta ilaa. Tassa vagteqaraangatta, susoqanngikkaangat Lasse suleqatigalugu peqataagaanga taanna timersornerup tungaatigut kaammattuisuuqaarput taavalu tassa CrossFitimut ilaakkajuttarpugut taakani timigissarluta taamatut. Aa. Ilaanneqartarpoq aamma timigissareerluta, qasulluta, kiagulluta, uikaaleriasaarluta taava. Aa. Aallariartorluta. Soorunami, ja, assigiinngitsorujussuupput soorunami kisianni nalinginnaasumik pisinnaatilluta imaluunniit nukissaqarluartilluta timersortuaruusaarnissaq taanna tamatta nuannarisuuarput. Taavalu ataassuarput. Nalujuaannartigu ila qaqugukkut, uikaalissuugut qaqugukkut, arlaatigut pisoqariasaassuaq, arlaatigut akunnilerlugu sinilaarnissaq unnuarsiornissaq eqqarsaatigissagaanni immaqaluunniit periarfissaagaangat ia kammalaatigut ilagalugit, suleqatigut ilagalugit immaqaluunniit sungiusarluta, træneriarluta ulloq ingerlatilaarlugu aamma. Ujaasilernermi annaassiniarnermilu tassa tusartakkagut suleqatigiissut tassaasarput ilissi Air Greenlandimi, politiit taavalu sakkutooqarfik Arktisk Kommando. Naalagaqartassuusi? Ja. Qanoq aallartittarpa suna tamarmi? Angutitsiallu malittaat nalunnginneruvaat qanoq aallartinneqartarput kisianni tassa isumaqatigiissut Arktisk Kommando pigivaat. Tassami piginnittuupput. Taakkualu attartorlutigu, ila attartorpaat Air Greenland atorlugu. Taamaasilluni kalerrinneqartarput. Tassa Arktisk Kommando soorlu una aallakaatitsineqarnissaanut. Helikopteri Arktisk Kommandop isaasalerlugu pigivaa. Helikopteri taakku marluupput, qulimiguullu taamaattut marluupput. Aappaa sillimatitut atorneqarluni. Tassa taakku piareeqqasussaapput. Taannalu Arktisk Kommandomi politiillu suleqatigiillutik kalerrittarpaat suliassaqartillugu. Tassa naalagaaffiup ataaniippoq. Ja. Ja, search and rescue taagorneqartoq taanna. Ja. SAR-i ila. Naalagaaffiup ataaniippoq. Taava tassa susoqartarpa, illit qanoq tusartarpit, Malik, udkaldimik taagorparsi? Ja. Udkaldeqaraangavit. Tassa politiit sianersimappata Arktisk Kommandomut, Arktisk Kommando kaptajnitsinnut sianissooq, Helikopterkaptajnianut. Ja, helikopterkaptajnianut. Taava aquttuminut sianissooq. Taava aquttoq højesteoperatørimut sianissooq, taava tullia aamma højesteoperatør assistentimut sianissooq. Taamatut kalerreqattaartarpagut. Taava en time iluani qangattaarsimassuugut. Ja. Højesteoperatøritut taaguuteqarpusi. Højesti taanna oqaluttuarilaartuugussiuk sunarpiaava? Angutitsiaq. Ja, tassa qanoq taassavara. Ja, annaassiniartartuugut helikopteriminngaanniit, højesteq taanna imaappoq qanoq nassuiassavara. Kraneq immaqaluunniit, ja, aquttarparput højesteoperatøritut. Taavalu assistentiugaangatta helikopteriminngaanniit nunamukarsinnaavugut taassuminngaanniit. Allunaasaasarsuaq. Kaapiliuvoq, taanna kaapiliuvoq. Ja. Tassa taanna ammut ninginneqartarpoq. Ja. Taavalu annaassassarsi tigugussiuk. Tassa qummut. Assigiinneq ajorami tamarmik. Soorunami imaassinnaavoq inuup oqimaassusaa aamma apeqqutaalluni soorlu oqimaatsorujuussappat, immaqaluunniit oqitsorujuussappat, imaluunniit arlaatigut ajoqusersimappat apeqqutaapput aamma suut atortut atussanerigut. Kisianni ilaana inuit marluulluta majuarsinnaavugut taassuma. Erniinnannguaq uterfigeqqissavassi. Aanarsimik atilik suleqatitta oqaloqatigigamiuk. Tassa aallakaatitani sisamaasuni De Arktiske Redderimi assileeqataasoq aammalu isumassarsisoq Anders Agerbo suleqatitta Nuno Pedersenip oqaloqatigigamiuk. Det var en idé, jeg fik for 3 år siden. Ukiut pingasut matuma siorna aallakaatitassiornissara isumassarsiaraara. Kammaga tassani qulimiguulimmi 225-mut pilotiuvoq. Taannalu oqaluttuarpoq Air Greenland qulimiguulimmik 225-nik marlunnik pisisimasoq. Qulimiguulik Esbjergimiit Nuummukaanneqarmat ilaavunga assiliillunga. Taamaalillunga assiliineq tassanngaanniit aallaaveqarpoq. Så jeg startede med at Anders Agerbo Aarhusiminngaanneersup nunatta isorartunersua immiussinermini paasisimavaa. Assullu nunatta kusanassusersua tupaallaatigisimallugu. Taamaakkaluartorli pinngortitap ulorianarsinnaanera aamma misigisimallugu. Jamen altså, vores missioner, som vi har været med på igennem de fire programmer, er jo Aallakaatitani sisamaasuni upalungaarsimasut annaassiniartut takuneqarsinnaapput. Ajutoornerni angisuuni annaassiniaallutik. Illoqarfinni nunaqarfinnilu annaassiniarnerit ilaatigullu aamma ujarleraluarnerit nassaarfiunngitsut. Kalaallit Nunaanni immiussininni paasivara pinngortitarsuaq qanoq angitiginersoq. Silalu peqqutaalluni aamma apuuffiginiakkat orninnissaat ajornarsinnaasartoq paasivara. Assersuutigalugu oqartoqarpat ujaarineqartoq ikaneralaannguami ujaqqami issiavoq. Kisianni nuna isoqartungaarmat angingaarmallu imaaliallaannaq inuk nassaarineqarsinnaaneq ajorpoq. Så når man snakker om han sidder lige derovre bag den der sten, så er det jo bare nærmest umuligt at finde ham. Immiussinermi misigissutsit sakkortusinnaasarsimasut Anders Agerbo oqaatigaa. Vi har været ret heldige forstået på den måde med, at Oqarsinnaavunga aallakaatitani sisamaasuni iluatsitsilluarsimagatta. Tassami annaassiniarnerni amerlasuuni inunnik annaassisarpugut. Ajoraluartumilli Qeqertarsuup Tunuani angutit inuusuttut pingasut ujaarineqartut naninngitsoorpagut. Ilimagineqarpoq angallat sikumut aporsimassasoq, angallallu pusissimassasoq. Angutit taakku pingasut ulluni pingasuni ujaarivagut. Ajoraluartumilli nassaarinngilagut. Tamanna annernarpoq. Angutimmi taakku nassaarusukkaluaqigatsigit najugaannullu angerlaallugit. Og det var lidt en hård oplevelse, fordi vi selvfølgelig ikke havde mulighed for at bringe de der tre unge mennesker tilbage til, hvor de kom fra. Search and Rescue-mi tassa SAR-imi sulisunut Anders Agerbo nersualaarivoq. Det er et fantastisk team. Suleqatigiit torrassuupput, suleqatikkuminartuullutillu. Inuiaqatigiit tanngassimaarutissaqarput. Tassami SAR-imi upalungaarsimasut tassaapput inunnik annaasserusuttut, sunalu tamaat tikillugu ikiuukkusuttut. Men man er villig til at gøre, hvad der skal til for at redde de mennesker, der er i nød. Tassa malunnarpoq Anders Agerbo aamma attortissimasoq, aamma isigisaminik, takusaminik, suleqatigineranilu. Misigisassat aamma imaannaanngissimassaqaat. Nunarsuarput, Kalaallit Nunarput angeq aajuna. Qanoq paasisarpisiuk kina sumilu ujarlilernerlusi? Taanna oqariarnittut politiit ujaasiniarutta politiit Arktisk Kommandomut taveqassapput, Arktisk Kommandop aktiverissuaatigut taava udkalderluta. Taava kaptajnip paasittarpaatigut sulernerluta. Taavalu aamma e-mailisisarpugut allaqqasoq. Allaqqasarput sumiiffiit immaqaluunniit paasisimasat kingulliit malillugit imaassinnaavoq inuk napinikoq immaqaluunniit arlaat sunaluunniit kisiat positionit taamaanngippat kingullermik tusarneqarpugut uani taakkua nalinginnaasumik tigukkajuttarpagut. Taavalu aamma angallataasimappata angallat qanoq ittuunera, suna motoriunera, suna kendetegniunera tamakku tamaasa. Inuillu qassiuneri. Joo. Atortuarsimanersut tamakkuninnga. Kisianni soorlu oqarnittut aajuna nuna imaq, angeq ilaa. Angingaarmat ingasangajalluni. Taavalu ilissi helikopterimiillusi. Qanoq tamassi qassiusarpisima sisamat? Ja, sisamat, ja. Kaptajni tullia ilissilu marluk. Ja. Ja. Taakku sisamaallusi tamaavissi marsertarpisi? Tassa. Ulluinnarsiuta. Ja. Ujaasigaangatta taamatut, tamatta pilotit saavani talerpimmik saamimmullu isigisarput taavugut aamma tunuani paarlaassinnagu tassani, tassa hjalmeqarluni. Sammiviit tamaasa sammivigalutigit ujaasisarpugut. Ja. Aa. Taavalu tunineqartarlusi, soorlu taama paasiga ullumi oqaloqatigigassi, tunineqartarpusi ujaasiffissassinnik, aat, nunaminermik imaluunniit imaminermik, taama oqarsinnaagaanni. Ujarlerfissatsinnut tunineqartarpugut, politiininngaanniit immaqaluunniit taamatut. Taava ujarlerfigereeratsigu allamik tunniussassaqarpat tunisarpaatigut ujaasiffissamik. Taava periarfissaarukkaangat, tassami taakku ujaasiffigisussaasagut tamakkerutsigit, angerlarallarsinnaavugut sianernissaata tungaanut. Inga Dora, Air Greenlandip tassa inunnik angallassinissaq A-miit B-mut isumaginiartussaavaa. Taamatut ujaasineq annaassiniarnerlu qanoq sumi inissisimava Air Greenland iluani? Tassa charteroperationimik taasartakkatsinni. Tassa timmisartunik qulimiigulinnillu attartortitsisarnermik immikkoortoqarfiffeqarpugut. Taakkuunerupput ulluinnarni Arktisk Kommandokkunni oqaloqatiginnittartut. Taanna isumaqatigiissut pigivaat isaasalerlugu. Ja. Tassa nalinginnaasumik angallanneq sunnerneqarneq ajorpoq. Joo, soorunami operationimut tunngatillugu soorlu OP-mik taasartagarput. Tassa ulluinnarni timmisartuussinerit tamaasa isumagisarpaat. Kisianni aamma ilisimatinneqartarput soorlu kalerrisaarneq aqqutigalugu kalerrinneqarsimappat ujaasinermi taava taakkua oqaloqatigiinnerat aamma Air Greenland aqqutigalugu ingerlasarput. Taannalu qanoq teknikkikkut isumagineqartarnerput kisianni oqaloqatigiinnerat pisarput. Ja. Assersuutigisinnaavara uani eqqaallatsiarpara, Maliup Malik una isiginnaaratsigu, TV-kkut imaattoq Katuami arfininngormat siuliani. Malik peqataanngilaq, Narsarsuarmi helikopter aappaa tassa 155 annaasiniartut upalungaarsimanermut taanna aamma kontraktimik ilaammat. Taannalu aamma soorunami uagut aqukkatsigut aappaatigut imaattoq annaasiniartoqassappat upalungaarsimanermut peqataalluni, ilaalluni ilaasutta anisittariaqassavagut. Oqarfigalugu ajoraluartumik massakkut timmisartorsinnaanngilagut una ujaasineq pingaaruteqarmat. Taava atorlugu. Kujataani. Kujataani. Ila. Ja. Ja. Taamatut imaattumi isumaqatigiissut Kangerlussuarmi imaqarput. Kangerlussuarmi taakku allatut. Marluk Kangerlussuarmi immikkoorput. Narsarsuarmi aamma allatut. Aa, allatut. Ja. Ja. Pissanganartassaaq Malik Angutitsiarlu. Suna tikissanerissi imaluunniit sunamita nassaarissavarput, kinamita nassaarissavarput, qanoq ippat? Pissanganalaartassaaq. Pissanganartuaannarpoq ujaasilluni, imaassinnaagami qanigisat, nalunngisat tamakkua. Taava uanga tassami ambulanceni suligallaarama ajornerpaamik eqqarsartarneq taanna atortarakku taanna neeteqarperlugu taanna iluaqutigisartorujuuvoq. Soorlu aallaruit ajornerpaamik eqqarsarlutit. Taava ingerlanerani pitsanngoriartuaartillugu. Ja, soorlu. Imaluunniit qanoq. Ajornerpaamik eqqarsarluta taava piffimmukarutta puukkutta. Nå, ajunngilaq mikinerulaarpoq tassami. Taava qamuunakkut tupaqqanata sulilluarnerusinnaavoq. Imaattoq. Tassami allatut ajornartumik ilaanni aamma ajunaarsimasunik ujaasillusilu nassaartarpusi. Qanoq ittarpa ilissiulluni tassa taanna timi angerlaattariaqarmammi? Qanoq eqqarsarnartarpa? Angutitsiaq. Soorunami qanoq inummiit inummut tamarmik assigiinngillat qanoq tigusisariaatsit kisianni taanna piareersimaffiginissaa tassami. Naatsorsuutigutsigu immaqaluunniit paasigutsigu inuk toqungasoq ilaa assersuutigiinnarlugu. Soorunami imatut misigissutsit nammineq ilanngutinnginnissaa tassani suliami taanna pingaaruteqartorujussuusutut uanga isigaara nammineq. Taanna piareersimaffigalugu suliaq naammassillugu torersumik ajunngitsumik toqungagaluarpalluunniit apuussassaasoq nalunngilarput apuullugu taama tamatsinnut toqqissisimanartarpoq. Soorunami uggornarnerugunartigisoq soorlu nassaarineqanngitsut ilaat tusartakkagut ugguartartut timaat nassaarineqanngippata aamma uatsinnut aamma taamaammat. Kisianni soorunami misigissuseqassagassi. Ilissiullusi oqaloqatigiittarpisi una naammattuugarsi, suliarsi, qamani Ja. pigiinnassannginnassiuk. Ja, soorunami, ujaasilernerminngaanniit, ujaasilluta aallartereeraangatta tamatta immitsinnut opdatererusaartuartuusarpugut, suna ornilerparput, suna piareersimaffigilerparput, qaqererutsigu immaqaluunniit ornererutsigu, kingorna suliassarisagut piareersaqqajuaannarpagut nalinginnaasumik. Taava suliaq naammassigutsigu paasitsinnut uterutta piareersarsinnarlugu inississugassagut inissereerpata eqqartuisarpugut tamatta ammasumik sumut killinnerluta taava tamatta ataqatigiilluta tamatta immitsinnut paaseqatigiissinnaalluta. Tassami. At vi er på samme side, tamatta. Aamma tamatigut, qanoq soorlu kukkunerunngilaq suliagut naammassagaanni ajornarpoq. Kisianni tullissaanik pitsaanerusumik pittanngorsaajuaannarpugut, arlaannik soorlu paasisaqarsimagutta qanoq teknikki pitsaanerusoq atorlugu. Taamatut immitsinnut attaveqarfigiuaannarpugut. Kisianni tassa killissaa tikillugu. Suna pineq killeq, kisianni killissaa tikillugu ujaasiuartuartarpusi, ila. Ja. Qanoq. Uku Arktisk Kommandominngaanniit immaqaluunniit aqutsisutsinninngaanniit taanna inissinneqarnissaa, killilerneqarnissaa tikillugu soorunami pisinnaasannguarput tamaat, pitsaanerpaaq anguniartuaannarparput tamatta. Kisianni aamma timmisinnaanerput aamma killeqartarpoq soorunami. Sivisussuseq aalajangersimasut imaassinnaavoq piffissaq taanna timmisimanitsinni ujaasisimanitsinniluunniit, piffissaq taanna qaangiuppat isumaqatigiissinnaasugut sivitsoqqilaarsinnaavarput kisianni aamma sivisussuseq taama annertutigisoq qaangeqqusaanngilarput. Killeqarpoq, kisianni aamma sivitsorsinnaavarput kisianni 24 timer ingerlatiinnarlugu ujaasisinnaanngilagut. Nå. Nå ja. Inga Dora, matoqqasumik Katuami qanittukkut takutippaat una ilissinnut. Isiginnaartut kikkuugaluarnersoq qanoq qisuariarpat? Tassa maajip sisamaani Andersi Jesper Jonathanilu. Immaqa taalluaannarlugit kardemommikkut. Taakku maaniimmata immikkut ittumik akuersisummi pigatta DR-iminngaanniit kisianni matoqqalluinnaqqeqqissaartumik takutinneqarsinnaasut sulisutsinnut. Taavalu taakkua suleqatigisartakkagut politiit Arktisk Kommandokkut tassa taakku qaaqquagut. Taava isiginnaagassiaq taamatut rød løberilerluta soorlu premierertitsilluta nuannersumik, ja, nuannersumik naapilluta taava iserpugut. Popcornimik tiguseriarluta imammik. Taava isiginnaaratsigu uanga oqareerpunga ima ajoraluartumik takoreernikuugakkit immikkut siulleq iPadimi. Ugguariilillunga. Ja. Pisutigalugu. Skærmimi angisuumik isiginnaarlugu aamma pikkunarmat. Ja. Taava soorunami aatsaat isiginnaagaat takullugu malugalugulu qanoq qisuariarnersut pikkunarpoq. Naammassigatta anillereerluta, immaqa halv time, en time tungaanut inuit oqaloqatigiipput. Pikkunartorujussuuvoq, nuannerpoq, aamma qisuariarnera malillugu pikkusupput, pikkunarmat. Ja. Qiiaamernarlunilu, killitsinnarlunilu, tamaasa pigaa, kisianni aamma nunarput qanoq isikkoqarnera aamma qulaani isigalugu taavalu aamma ukua peqataasut højeste-operatørit ilisaritinneqarneri aamma nuannequtaavoq. Ja. Takulerussiuk paasissorassiuk suna pineriga. Kisianni aamma una eqqartortorujuuarput. Kakkaak minittarsaasinik angisooq. Ila nunani avannarlerni taakkua aamma produktionimi peqataapput DR-ikkut. Saniatigut aamma svenskit, finskit, norskit, islandermiullu. Taava aamma aappaatigut tassa nunarput nittarsarneqarnera kisianni aamma una isumannaallisaaneq. Aamma ilimagivara eqqartorneqarnerulissasoq. Qanoq, taassuma isiginnaarnerata kingorna. Ja. Soorlu, ja. Isumannaallisaaneq taanna isiginiarneqarnerusariaqartoq qanoq una pissutigalugu anileratta suleqataasoq Patrikki aamma takuneqarumaarpoq immikkoortuini arlaanni oqarami, nammineq kissaatigalugu imaluunniit neriulluni. Neriuppunga kalerrisaarutinik amerlanerusunik peqalissasut. Pissutigalugu taanna nanittassagaluarpagut sukkanerusumik. Taanna oqaatiginera ila aniartulerluni oqaatigimmassuk assut eqqortippunga. Qasarli ilumut. Immaqa taanna iluaqutaasussaasooq una isiginnaagassiaq naammassineqarpat. Tassa taava ualimut aamma eqqartoraluarpagut taakkua. Inuit ilissi ila qanoq ujaasinermut pissutaasut susinnaanngilasi, ujaaseqataavusi, kisianni innersuussinnaavusi sillimaniarnermut tunngasunut assigiinngitsunik. Tassunga killittariaqaratta imaattoq, sisamanngorpat unnukkut arfineq-pingasunut, arfineq-pingasunuusoraara, ja. Arfineq-pingasut immikkoortoq siulleq isiginnaassavarput uagut. qilanaarnaqaaq. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi Inga Dora, Malik Angutitsiarlu Air Greenlandiminngaanniit, sulilluarisilu. Qujanaq. Sapaatikkut ugguuna kanalikkut aallakaatittagarput piorsarsimassuseq. Ippassaani aallakaatikkatsigu Qaqortormioq pinngortitap tunniussinnaasaanik atorluaasartoq oqaloqatigaarput. Tassanngaanniit tigulaarissaagut. Iluaqutissartaa ilaartakinngaarama. Immaqa suli aamma imaateqqissoq, talliarteqqissoq. Petrine Thomsenip nunatsinneersut naasut iluaqutissartallit mianersorfissartallillu misissugaralugit allattortarpai. Iluaqutissartalinnik eqqartuussilaarparput. Taakku tassa uku iluaqutissaqaqaakka killorna uku kisianni eqqaalaaginnarsinnaavakka, nuakkaanni seqitseriarlugit ullaakkut unnukkullu tiiterlugit. Aamma allannaasut akusinnaapput nuanneq tunngasut. Taava assersuutigalugu aamma ukua napaarpaamartai pingasut naamapput, ullormut C-vitamin pisariaqartitaq pissagutsigit taava naamapput pingasut pissallugit. Pitsip naasut assigiinngitsut tiiliarisarpai, tiiliarlu aamma paarilluarneqassaaq. Taava soorlu tiiliisagaanni aamma matilaarlugu, matillugu. Taava iluaqutissartaa iluaniiginnassapput. Tii arlaannik peqqinnissaq atugassaq. Sanassagaanni matilaarlugu. Kimitsersorlugu. Imeq pillugu aamma eqqartuivoq. Imeq nukinnik ulikkaarmat, imeq paasissutissanik ingerlatsitseqqittuusarmat. Tiiliarinngikkaluarlugu naasut iluaqutissartallit imermiitiinnariarlugit naggataatut imerlugu. Immaqaluunniit aamma ujaqqat suna, ila suna tamarmi nukiimmat ujaqqat aamma taama atorneqarsinnaavoq, una ametysti eqqissinarpoq, toqqissimanarpoq, aamma sinilluarsaataavoq, aamma allamik iluaqutaavoq. Taava imermiiteriarlugu imeq imerlugu. Aajuku aamma eqqumiilaartut. Det er kløvertang. Sapaammi maajip tallimaani Qaqortup eqqaani Qaqortormiunut qeqqussat pillugit paasitsiniaammata peqataavugut. Ja, suliariarlugit. Pitsip qeqqussanik katersinermi peqataasunut nassuiaavoq. Taava katersissagaat aanngatta kusanarnerpaaffigisarpaat upernaakkut aasakkullu. Ukialeraangat immaqa aasaq naggataani perujunittarnermi. Taava salinnartukuluusarput. Taava errortussanngillat imiinermut, imermut errortortassavarput. Pissutigalugu tarajaq illersuutaagami aamma pisoqalinaveersaataalluni. Taava panersernissaanut katersereeratsigit angerlarutta kusanarnerpaasarput seqinermut panertitat. Kisianni periarfissaqanngikkutta seqinermut panertissallugit. Illup iluani aamma panertinneqarsinnaapput. Ajornaqutaavinngilaq. Aamma tamakkuninnga naasunut panersaaveeqqanut aamma panersarneqarsinnaapput. Kisianni eqqaamassavarput sunaluunniit naasoq 40 grader sinnerlugu panersarneqassanngilaq inuussutissartaa katattarami. Qeqqussat panereerpata qanoq iliornissaq aamma ilitsersuivoq. Panerluaraangama seqitseriminartarami imaaliilaarlugit. Soorlu seqitsertarput. Taava taamaaleriarlugit seqitseqqittarpakka puusiamiitiinnarlugit soorlu anneraaminnik puusiaq. Kaatarlugit. Arlaannik kaatamik kaatariarlugit. Taava aatsaat uunga seqitserlugit. Taava una aseriannginnerussaaq sivisunermik aamma atassooq. Hallo, Petrine Thomsen. Pitsi. Ja, hallo. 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 Qanoq ippit? Qanoq ippisi, Qaqortumi ajunngilasi? Ilaana ajunngeqaanga aamma Qaqortoq. Seqinnariinnermi suna tamarmi ajunnginnguatsiarpoq. Aap. Tassa piorsarsimassuseq aallakaatinneqareersorlu sapaatiummat paasinarpoq soqutigineqarluarsimasoq. Ja. Soqutiginnittut qanoq qisuariarpat? Tutsiuterpassuaqarpoq. Nuannaarneqarpoq, qujaniarlutit aamma pissarsilluarsimallutit, assut nuannarineqarpaasissaqarluarsimallutillu. Qanoq, illit qaaqqusaanngilatit soorlu pisinnaasavit siaruarnissaa anguniarlugu? Paasinngilakkit. Qaaqqusaavit arlaannut imaluunniit qanoq soqutiginninnerat qanoruna ililluni malunnarsimasoq? Tassa saaffigineqarpunga aamma avataaninngaanniit aamma soqutiginnittoqarpoq kisianni aataga tassami tutsilaariarlugu ima pilerinaqaaq arlaannik ingerlateqqinnissaa kisianni, ja, allanik aamma takorluugaqarpunga. Aap. Pitsi, nunat naasui 1990-ip missaanni soqutigilersimavatit, kingornalu 2000-ikkunni immaqa naasui aallutilerlugit. Nunat naasui pillugit atuineq aatsaat ukiuni kingullerni aallartippa? Naamik, nunat naasui atorneqaanavinnikuupput, siulitta atorluarnikooqaat. Aamma ukiut taamanersuarli atigaapput imatut nerisassanik akuutinnerullugu taava aamma peqqissaatigalugit naasut ilaai. Taava ukiut taakku ukiorparujussuit ingerlaneranni imaattoq, Ineriartortoqarsimavoq, imaluunniit ilisimasat amerliartorsimappat? Allamiunut oqalutseqaqattaarama imaattortoq qimattooriga. Ukiut ingerlaneranni saqqummertarput annertunerusumik, annikinnerusumilluunniit. Taava massakkut imalunnartorujussuuvoq ukiut arlaleriarlutik qassiinerput saqqummeqqissaat. Eqqaamavara aamma Sisimiuninngaanniit anguteq kakillarneq pillugit saqqummernikugami taava inuppassuit imaallutik wow, kakillarnani taava atuilernissaminut ujartuinnikuupput, aallartinnikuupput. Kisianni aamma saniatigut allarpassuit naasulerisarput. Taava una ukiut kingullerni saqqummernera, atorneqarneralerneralu assorujussuaq malunnarpoq immaqa uku teknologi atorlugit sumulluunniit siammartersinnaanngormata taavalu aamma annertunerusut pisinnaalernikuullutik. Ja, ja. Imaattoq, immaqa oqareeraluartutit teknologiimik tunngasunik. Nunat immap naasuisa ilisimasaqarfiginerunissaat anguneqassappat, qanortoruna iliortoqarli, qanoq eqqarsarpit? Ja, soorlu uanga nunarput eqqarsaatigalugu isumaqarpunga qaamarsaaseqarnerusariaqartoq. Ingammik aamma soorlu meeqqerivinni, atuarfinni qaamarsaaneq annertunerusariaqarpoq, taavalu aamma nuannaarutigaara, ippassaq nuannaarutigaara utaqqat illuannarsaminngaanniit utoqqaat isiginnaarsimalluni sianerfigitikkama, assorujussuaq soqutiginnissimalluni, taavalu aamma siunnersuutigalugu qanortoruna siunissami immikkuutaartunik aallakaatitanik taamaattunik ingerlatsisoqarli assigiinngitsunik qulequtalersorlugu, assut isumaga torragivara. Taava aamma ilisimasatsinnik avitseqatigiinnissarput annertunerinissaa kissaatiginaarujussuarpoq. Tassa siunissami neriuuteqarpit arlaannik pisoqarnissaa soqutigisavit iluani? Ja, siullermik neriuutigersuarpara, qeqqussat uku pingaarnerutillugit aamma isigivakka, siunissami qeqqussat ulluinnarsiutigilissagipput nunatsinni, inuussutissaqaqimmata taava aamma iluaqutissaqaqimmata. Taavalu aamma neriuutigeqaara nunatsinni qeqqussanik sullivinnik aallartitseqassasoq ataasiinnaanngitsoq. Taakkuupput sulliviit soorlu nunatsinni atugassat qeqqussat suliarissagaat, una avamut tuniniaaneq eqqarsaatiginngilara, uanga innuttaasut sammineqarnissarput taanna eqqarsaatigaara, soorlu iisartaganngorlugit, seqitserlugit, allatulluunniit akiliiniagassanngorlugit nunatta iluani tamatta pissatsinnut aallersinnaanngilagut. Inuppassuaqarpoq aamma taamaaliorsinnaanngitsut. Taavalu aamma kissaatit neriuutimik ilagivaat suleqatigiissitiliortoqassasoq nunatta pissarititaanut peqqinnartut aallaavigalugit atuinissami anguniagassaleerteqarsinnaassasoq taava taakku anguniagassat aamma piviusunngortinnissaannut qulakkeerinnittussanik. Taanna neriuutigersuarpara. Taakkua neriuutigersuarpakka arlariikkaluarput aamma allanut ilatinneqarsinnaagaluarpoq. Nerioqatigaakkit Pitsi Petrine Thomsen, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Ajunngikkinnalu. Qujan. Qujan. Bye bye. Pulaartora kingulleq tassa ingereernikuuvoq Inuuteq Stokki. Haluu, hej. Tamassa. Qujanaq. Inuuteq, una isiginnaaratsigu Pitsi eqqartuisoq. Soqutigisavit sunaaffa aamma ilagisimagaat, ja, nunatta pissarititaa aat. Assut qeqqussat tusarluarnarput. Nunatta, ja, naasui aamma nammineq atorluartarakkit. Qeqqussallu ilikkarusuttarlugit taamaammat malinnaagama pissanganaqaaq. Aa, ja. Sunaaffa anaanallu katersisarsimagussi, aat. Ilaana. Ja. Tiiliassassinnik. Tiinuunerusoq. Kisianni aamma iganermi. Ilaannilu San Antonikkut tornermi. TNT. Suu, tassa assigiinngitsunut akoralugit mamartarnermi. Inuuteq Stokki, Sisimiormioq. Assiliisartutut ilisimavatsigit. Ilinniakkatillumi tamarmik assiliinermut tunngasimapput. Qanoq taassavatsigit, tuluttut imminut photographer, ila, atorpat? Tassa taamaana. Assiliisartoq. Ja. Assiliisartutsialassuaq. Ja. Ilaasa eqqumiitsuliortumik taasarpaannga ilaasa assiliisartoq. Tamaasa ajorinngilakka. Tamaasa atortarpat. Ja. Massakkut Italiami, Venedimi, Venice Biennalen taama taasarpaat. Illit oqaatsit atorpatit eqqumiitsuliornerup olympiadiattut taaneqarsinnaasumi saqqummersitsisutit. Aap. Nipaatsumik. Naamik, immaqa nunatsinniuna naamik nipaatsumiunngikkaluarpoq, assersuutigalugu New York Times-ikkoorpunga, The Guardians, Politiken. Nutaarsiassaqartitsiviit assut sammivaat. Kisianniuna nunatsinni eqqumiitsuliorneq inuiaqatigiittut oqartussani aammalu inuiaqatigiinni pingaarnerpaatut inissisimanngitsoortarami. Taamaattumik taamatut kinguneqartartut ilaatigut. Tassami ammarneqarmat Danmarkimuna imaat qanoq oqassuugut, Danmarkip immikkoortortaqarfiani saqqummersitsivutit ila. Ja. Ammaanersiortoqarmat aamma makkorasaat ministerikujuit aamma. Ja. Ilaasimapput. Ja. Arajutsisagut. Suu, tassami. Ja. Inuiaqatigiittut arajutsisagut kisianni qujanartumik kunstfondiminngaanniit bestyrelsimi ilaasoqarpoq, Katuaminngaanniit ilaasoqarpoq aamma. Qallunaat Nunaanniittut eqqumiitsuliortoqatikka kalaallit aamma ilaapput, qujanartorujussuupput tamakku aggeramik. Taavalu Kimmernaq, Miki Thomsen, Anda Channilu aamma appisimaarput. Aap. Sunaaffa. Imaattoq, suut saqqummersippigit taava tassani Venice Biennalemi? Nunatsinnut tunngasut, qanoq oqartarpa aamma, qallunaatut oqaatigilluinnassavarput, ajunngilaq, projektit assigiinngitsut arfinillit saqqummersippakka tamarmik nunatsinninngaanniit taavalu nunatsinni kinaassutitsinninngaanniit aallaaveqartuusut. Imaattoq, soorlu assit suut? Assersuutigisinnaavara ukiut kingulliit Qaanaamiikkama assilisakka. Sisimiuni assilinikuusakka. Aanakkuma assiutaat. Coronap nalaani assilisakka. Taavalu seriaraq siulleq sanaara. Aamma soorlu ataatsimik amigaateqartoq. Kisianni ja. Tamakkua. Qanormi taava? Ja. Jon Møllerip assilisai. Taakkua kumminikkaluarakka. Okay. Atuagalliutit assiliisutoqaat. assersuutigalugu, ja. Kisianni aamma nammineq aningaasarsiutigalugu portrætsinik assiliisarnikuuvoq. Okay. Taavalu uani fokuseqarfigivakka nunani allaninngaanniit nunatsinnukarnikut assilisimasai. Aa. Venice Biennalemi ilaanissat qanoruna ililluni piviusunngorsimasoq, susoqaramiuna? Naluara susoqarpiarsimanersoq, kisianni qallunaat kunstudvalgiata toqqagaarivaannga. Ukioq kingulleq februaarip naalernerani aggersarpaannga oqaloqatigiinniassagatta ilumut uangaassanersoq. Taava taassuma kingorna isertuuteqquaat, taava aprilip naalerneraniunnguatsiarpoq, juunip imaluunniit maajip naalernerani saqqummiunneqarpoq uangaassasoq. Tassani piareersarnerit aallartereersimapput, qujanartumillu nalunngisakka oqarfigisinnaagakkit tamakkua brainstormeqatigilereersimavakka qanoq saqqummersitsineq iliorneqarsinnaanera. Tassa angingaarmat, ila angingaarmat isertuuttariaqarlugu piffissaq sivisulaartukasiq. Ja. Takussavit, ataatavit nalunngissimavaa? Ilumoorpoq taanna. Uterfigilaassavakkit. Aap. Inuuteq. Tassa Inuuteq Stockip assiliinermik soqutigisaqarneranik malittarinnilluartut ilagaat Inuutip ataataa Jan Stocki, taannalu oqaloqatigaarput. Inuuteq Stockip ataataata Janip eqqaamaniarpaa Inuuteq HTX-erluni kammalaatiminit assiliivimmik pisisimasoq, tamatumalu kingorna assiliineq assut sammisarileraa. Taanna assiliineq tiguartiffigisimavaa assut. Taavalu aamma taamanikkut saqqummersitseqqaarami Taseralimmi taanna aamma pikkugalugu aamma inuusuttuullutik ataatsimoorrattaramik. Tassa taanna assiliivinnguaq eqqaamanngilara kiminngaanniit pissarsiarisimanera. Inuutip soqutigisaminut tiguartittarnera Inuuteq meeraasorli Janip takusarsimavaa. Tiguartittarami tassuuna taakkununnga pulaavittarluni. Soorlu una ataaseq eqqaalaarlara timmisartuliorneq tiguartissimaarfiginikuujussuuaa tamakku pappiaqqat peqiterlugit aallartittarattaarlugit taamanikkut blokkinik najugaqaratta tassa aatsaannguaninngaanniit tamakku tigusittaqattaarlugit. Inuuteq ilinniagaqarami assilisanik eqqumiitsuliornermut atuarfik Københavnimiittoq Fata Morgana ilinniarfigaa kingusinnerusukkullu USA-mi New Yorkimi pikkorissarluni. Janni oqarpoq Inuuteq assiliinermut ilinniagaqarnialermat tapersersortuarsimagitsik. Nukippassuit allallu aningaasanut tunngasullu tamaviaarnartarsimapput soorunami. Nalullutigu qanoq atorsinnaaneraa ila inuusussarsiutigisinnaavaa imaluunniit allatut qanoq atorsinnaavaa. Taanna eqqarsaatinniissimavoq. Taamanikkut assiliisartutut ilinniarniarluni aallartimmat. Inuutip eqqumiitsuliarisartagai nunarsuatsinni ilisimaneqaleriartuinnarput assilisanillu eqqumiitsulianik saqqummersitsisarfik Italiamiittoq Venedig Biennalen Inuutip ukioq manna Danmarki sinnerlugu peqataaffigaa taannalu pisussanngulermat Inuutip ataatani oqaluttuussimavaa. Taavalu isertuukkallarneqartoq allamut avammut saqqummiuteqqusaanngikkallartoq. Taanna aamma tassami pissanganarsuuvoq taamatut ila nipilimmik oqaluttuummanga. Sunarpiaruna uangalu aamma tamakkununnga ilisimasakka killeqarmata taava nå, immaqa ima angitigisimavoq, ima eqqarsarnarluni qanoq ittuusoq ila. Isertuusseqataaginnartariaqarlutit. Tassa taamaappoq. Assilisanik eqqumiitsuliortutut Inuutip suliarisartagai taama soqutigineqartigisarmata Jannip tupigusuutigilaarpaa nuannaarutigaluguli Inuutip saqqummersitamigut nunarput nittarsaalluartarmagu. Tupinnarpoq ila nunarsuarmioqatitta soqutigigai suliai saaffigineqaannaavittarpoq ukiut kingulliit ataatsimiinnerpassuit ingerlattarnikuuai angerlarsimaffitsinninngaanniit. Tamakkua soorunami tupaallannarput uagulluni. Taamatut nunarsuarmioqatitta soqutiginninnera taama angitigisoq inuutimut. Nuannaarutigivara. Taamatut, taama qaffasitsigisumik taavalu kalaalliunaat taama annertutigisumik avammut saqqummiummagu taanna uaguulluni immaqa oqartariaqarpugut tupinnartuliaavoq immaqa tassami. Janni oqaluttuarpoq aamma nammineq inuusukkallarami assiliisarsimaqaluni arlalinnillu Nikoninik assiliiveqartarsimalluni taakkulu inuutip aamma atorluartarsimavai kingornussimallugillu. Inuusunnerma nalaani assiliivik atortorujussuunikuugakku assiliisaqattaarlunga. Uangaannaanngilaq aamma ataataga assiliinermik ingerlataqarnikuuvoq filmeeraliornermillu. Tamakkorpassuit taakkualu kingornunnikuugai inuutit tamaasa aataminingaanniit. Alutornavippoq ataatavit oqaloqatigineqarnera. Ja. Tassa iffiorfimmiippoq-aasiit, eqqarsarpunga takugakku, iffiorfimmiippoq-aasiit, ila iffiorfik. Suu. Tusaamasarsuarput, JZ, taama ateqaqqaarsimasoq. Ja. Pinngortippaa, taava massakkut JS-imik ateqarpaluppoq. Ja. Imaat, mamartorsuarnik peqartartoq. Assut. Illit iffiortuuneq naamerluinnaq. Itikkakuuffigigakku taanna. Kisianni aamma kaagit mamarinnginnakkit. Suu, kisianni okay. Pannakaaliorsinnaavunga. Aappi. Tassa iffiortunngorneq eqqarsaatigisimanngilaalluunniit. Ataataminnut oqaatigigaat taanna aamma isertuusseqataasimalluni Venice Biennalemut peqataanissaq pillugu. Soormitaavaana taamatorujussuaq isertuussassaatigisoq? Oqarpugut anginerujussuaq kisianni aamma pingaarutilerujussuunera immaqa aamma pissutigalugu. Suna tamarmi piareeqqaarnissaa angorusukkamikku Qallunaat Kunstfondianinngaanniit. Taavalu tassami taakkua akisussaaffigivaat qaqugu saqqummiunneqassanersoq. Taakkualu saqqummiussitinnagit allani saqqumminnginnissaa neriuutigisaqaat. Imaattoq. Ataatat aamma assiliisarsimavoq. Assiutai qanoq illit soqutigitigaagit? Angajoqqaakka aamma anaanaga. Aamma anaanat. Ja. Naamik. Atuakkiara siullerpaaq ataatama anaanamalu Assianinngaanneersuuvoq. Taava massakkut aamma aanakkuma, anaananniik, ataatanniik aanakkuma, aatakkuma assiutai suliarileruttorpakka. Imaattoq. Assitoqqanik isiginnaaraangatta tassa imatut isikkoqarput. Sooq illit qaratsani qanoruna eqqarsariataartartutit taamatut soorlu una takusigut ilaa. Nå, aatsaannguaq ilaa. Aap. Pisoqqat. Ja. Allaanngilaq uummarteqqinneqartut. Ja, aammami una assit oqaluttuartuugamik. Taavalu uagut kalaallit inuiaqatigiittut ineriartornerput sukkasimanermik allaat takorlooruminaattartoq angajoqqaagut qanoq meeraasimanersut inuusuttuusimanersut. Kisianni suli ungasinnerusumik assersuutigalugu aanaakkut qanoq ukua inuusuttuusimasut. Taakkualu siulii. Qujanartumik assiliineq 1800-kkut naalerneraniilli atugaallualereersimammat taamaattumik assininngaanniit paasisassarpassuarnik aallersinnaasugut. Taava qanoq eqqarsartarpit assitoqqat takugukkit, isiginnaarukkit? Taava qamani takusinnaanngortarpiuk sussanerlugu una asseq? Ja, qanoq ullumikkutut suliarisinnaanera takorloorsinnaavara, kisianni aamma takorloorsinnaavara inuiaqatigiinnut angukkunni qanoq isumaqarsinnaanera. Taakkua ataatsimut eqqarsaatigisarpakka. Tassa nunarsuatsinni angisuuni USA-mi, massakkut Italiami, sumi aamma allani. Massakkut Frankrigimi, Amerikami, Italiamilu. Qaammatip tulliani Islandimi. Siunissamilu Skandinaviami, Europami. Aamma saqqummersitsissaaq. Takkuttut inuit isiginnaariartut qanormita eqqarsartarpat, qanoq oqaluuttarpat? Ilai oqaluuttarpakka, ilai oqaluunneq ajorpakka. Ja. Assigiinngitsorujussuusarput. Aamma apeqqutaasarnermi Kalaallit Nunaannut attuumassuteqarnersut imaluunniit Kalaallit Nunaannut attuumassuteqannginnersut. Uagut nunarput immikkuullarinnermi allamiulluni takorlooruminaattarami qanoq ittuunersoq. Kisianni aamma uagut sungiusimanermi ila nunatsinni tikisitsineq allaammi illugut, illutta iluaniittut materialit annertunerpaartaat nunani allaninngaanneerput. Uagullu sungiusimannginnermik nammineq pigisatsinni imminut ilisarineq. Taanna aamma malunnartarpoq. Ja. Kisianni assersuutigalugu Danmarkimi assilisakka Sisimiuni saqqummersikkakkit ataaseq oqarnikuuvoq angerlarsilerluni. Taanna komplimentitut tigunikuuara. Aa, aa. Kiisami ila immitsinnut ilisaraluta eqqumiitsulianik takugaangatta allarujussuit misigissutsit takkuttarami. Aa. Uagut folkeskolemili sungiusimavarput nunami allamiut pillugit atuassalluta. Sungiusimanngilarput uagut pilluta atuarnissarput. Qanormi nunatsinninngaanneersut assit nunat allamiut takugaangamikkit oqaluussaminitit qanormita oqartarpat? Assigiinngeqaat. Tupigusuttarpat? Ja, tupigusuttarput aamma nunarput tupinnartuugami uagullu inuiaqatigiit immikkuullarissuulluta. Tamanna puigortaraluaripput kisianni taanna avaqqunneqarsinnaannginnami uagut immikkuullarissuserput annertuugami. Inuiaqatigiit ikingaaratta meeraallutali kammagu kammagalugit utoqqalisarpugut. Nunani allani kammatik qanilaarnagit tassami. Uagutsinnut naleqqiullugit qanilaarnagit peroriartortarput apeqqutaallunilu sumi sunilernerat kammalaatai allanngorsinnaasarlutik. Aa. Inuuteq massakkut tassa Venedigimi saqqummersitsivutit. Qanoq siunissaq eqqarsaatigalugu oqarputit Skandinaviakkut, Europakkut, massakkorpiaq inuuninni sumiippit? Illorup sofaani. Naamik atuakkat tullianut piareersarnerit aallartilerpakka. Una Venedig takkummat suliakka unitseriarlugit immikkut nutaanik Qaanaami assiliartornikuuvunga taavalu piareersarnerujussuaq aallartinnikuullugu taava massakkut taakkua nalinginnaasumik sulininni ingerlatakka aallarteqqikkiartuaarnissaannut piareersarpunga. Qasunarnikuunermi Venedigimiinnera taava qasuersaalaarallarpunga. Aa. Taamatut assiliisartutut eqqumiitsulianik suliaqarneq inuussutigisinnaaviuk? Inuussutigisinnaalernikuuara kisianni ataatama oqareerneratut ila oqitsuinnaanikuunngilaq tassunga killinnissaq aamma nunatsinni eqqumiitsuliornerluunniit inuussutissarsiutitut naalakkersuisoqarfinninngaanniit isigisaanngilaq. Taamaattumik unamminartorujussuusarpoq allaannginnami nunat nammineq unammillugu. Taamaattumik tassami oqitsuinnaanikuunngilaq. Taavalu nunani allani iluatsitsinissaq taanna angoqqaartinnagu, tassami oqitsuunngilaq taanna anguniarnissaa. Qujanaqaaq kisianni angusimagakku ila inuit ikittut eqqumiitsuliornertik inuussutigisinnaavaat nunatsinni. Ja. Akuuvutit. Pilluarit. Ja, qujanarsuaq. Pilluarillu Venedimi taamatut saqqummersitsinersuarmut peqataagavit. Qujan. Inuuteq Storch. Qujanaq unnuk manna aamma pulaarsinnaagavit. Qujan ilissilu. Ingerlalluarna. Ja. Tassa unnuk manna pulaartutsinnut Air Greenlandermiunut aamma Qaqortumiittumullu qujavugut, neriuppugullu isiginnaakkasi soqutiginarsimassasut. Illeq sisamanngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqanut. Aamma aallakaatissavarput unnuk manna, qujanaq.